Prezidente Repúblika José Ramos Horta, segunda ne'e, fó apoiu nesesidade bázika ba família vulneravel sira iha postu administrativu Viqueque Vila, Uatulari no Uatucarbau hodi reforsa ai-han ba uma laran. Xefe Estadu hateten inisiativa apoiu umanitária ne'e atu responde emerjénsia ba família vulneravel sira iha munisípiu Viqueque, hanesan sasán nesesidade bázika, mina sona, foos no seluk tan. Uluk-na'in, hatete, sasán hahán ruma, ajuda umanitária ruma be fó ne'e, buat ki'ik, ne'e urjénsia, emerjénsia, iha loron seluk, loron ruma, fulan ruma, se remata karik, iha difikuldade nafatin, favór kontaktu urjente. Labele hein to'o hahán hotu tiha maka buka. Iha família ruma iha Uatulari, Uatucarbau ka iha Timor ne'ebé ne'e. Tanba dala barak ami hatene, ha'u hatene situasaun ruma tanba joven ruma tau iha mídia sosiál, jornalista ruma hakerek ba ne'e, entaun derrepente ami hatene. Se ita-boot la informa, hatete, ami la hatene. Ha'u la hatene. Ne'e duni, la'ós papél Prezidente da Repúblika nian. Ita-boot sira lee karik Konstituisaun, ita-boot hatete lee Konstituisaun, hatene lee buat balu, iha kona-ba governu mak kaer todan ba dezenvolvimentu, governu mak kaer todan ba asuntu sosiais, saúde, edukasaun, eskola, igreja maka kaer todan, igreja ho fiéis sira mak tau kaer todan ba halo kapela ruma, igreja ruma, klaru, governu iha Timor ne'e sempre ajuda. Iha mundu ne'e, iha mundu ne'e la iha governu ida iha relasaun forte liu ho igreja duké Timor. Estadu tau orsamentu ba igreja ka Konferénsia Episkopál, no tau balun ba protestante sira i musulmanu sira. Maibé, katólika 99,6%. Entaun, orsamentu boot liu ba igreja. Maibé igreja, servisu mós barak tebes. I eskola igreja nian mós 2000 resin. Iha asuntu oioin. Ne'e duni igreja halo ona nia todan, maibé kaer nia todan sosiál ne'e todan duni. Prezidénsia nia papél la'ós. Administradór Postu Uatulari, Jorge Ribeiro, hato'o agradese ba Xefe Estadu ne'ebé disponibiliza tempu hodi to'o iha Postu Uatulari atu fó apoiu umanitária ba família vulneravel sira. Ohin sasán nesesidade bázika ba ita-nia defisiente no mós ita-nia pilar sira. Entaun, ha'u louva tebes, ha'u agradese tebes ba Prezidente, nia ajuda sira ne'ebé oras ne'e daudaun ba ita-nia oin, para bele distribui ba ita-nia komunidade sira ne'ebé oras ne'e daudaun sei kiak hela, sei mokit hela. Ita labele hatene katak. I depois mós, ita-nia komunidade, ita-nia povu mós hela, ita-nia povu sira sei kuida, ita fatin de'it ba estrada. Nune'e mós Administradór Postu Uatucarbau, Anacleto Dutel, hateten komunidade Postu Uatucarbau sente orgullu ho prezensa Prezidente Repúblika nian. Prezidente da Repúblika, ita-nia naran ita-nia komunidade sira, mai husi suku neen, aldeia Tondul, totál abitante 10.000 liu, ne'ebé mak prezente iha ne'e. No sira reprezenta mós, husi sira-nia lideransa komunitária, liuliu delegadu, delegadu, xefe aldeia, xefe suku. No ne'ebé mak prezente iha ne'e. I no ita-nia komunidade ne'ebé defisiénsia balu la marka prezente iha ne'e. I no, atu rona Exelénsia Prezidente ninia lia-menon, nia murak ruma, ne'ebé mak tau iha ami komunidade Uatucarbau. Exelénsia Prezidente da Repúblika, ami komunidade Uatucarbau kontente no onra boot ba Exelénsia nia prezensa, katak durante tinan naruk ne'ebé mak ami hein Exelénsia nia prezensa, ne'ebé to'o ohin loron, realidade katak mosu duni ami-nia leet, ida-ne'e mak ami Uatucarbau kontente no kontente duni. Exelénsia nia prezensa katak, Exelénsia, hahú kuatru governu to'o ohin loron, hahú to'o ohin loron katak Exelénsia nia fatin mak ida-ne'e. Exelénsia nia manán fatin mai Watukarbou, iha ami onra katak Exelénsia nia manán fatin, votus mai Watukarbou, maka inan mai Watukarbou nian. Tanba ida-ne'e mak mandatu Exelénsia nian, hahú uluk to'o ohin loron, Watukarbou sai primeiru melhor ba Exelénsia nia mandatu. Tanba ida-ne'e mak ami, hodi komunidade nia naran, ami asu hahi'i ita, hodi Iha vizita, Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho komitiva simu direta husi autoridade lokál, komunidade, veteranu, estudante, be hetan seguransa másima husi autoridade seguransa polísia, inklui F-FDTL.